Pensamentunan for di e Seru di Bendishon, Kapítulo sinku, Señor Su Orashon. Mateo seis, 13 No hiba nos den tentashon, ma liba nos for di e malbado. Tentashon ta e sedukshon pa piká, i esaki no ta bini for di Dios, pero for di Satanas i for di e maldat di nos mes kurason. Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i E mes no ta tenta ningun hende, Santiago un, 13. Satanas ta buska pa hiba nos den tentashon, pa e maldat di nos karakternan por wòrdu revelá dilanti di hende i angel, pa asina e por reklamá nos komo kompletamente di dje. Den e profesia simbóliko di Zakarias, Satanas ta wòrdu mirá pará na e man drechi di e angel di Señor, akusando Josué, e suma saserdote, kende ta bistí ku pañanan shushi i ku ta resistiendo e trabou ku e angel di Señor ta deseá di hasi p'e. Esaki ta representá e aktitut di Satanas pa ku kada alma ku Kristu ta buska di hala serka di E mes. E enemigu ta guia nos hiba den piká, i despues e ta akusá nos dilanti di e universo selestial komo indigno di e amor di Dios. Pero, Señor a bisa Satanas, Señor reprendé bo, Satanas! Di bèrdat, Señor kende a skohe Jerusalèm ta reprendé bo. No ta un pida palu saká for di kandela esaki ta? I na Josué el a bisa, Mira, mi a kita bo inikidat for di bo, i lo mi bisti bo ku paña di fiesta. Zakarías tres, versíkulo un te kuater. Dios, den su gran amor, ta buska pa desaroyá den nos e grasianan presioso di su spiritu. E ta permití pa nos enkontrá nos mes ku opstákulonan, persekushonnan i difikultatnan, no komo un maldishon, pero komo e bendishon di mas grandi di nos bida. Kada tentashon resistí, kada prueba soportá ku kurashi, ta duna nos un eksperensia nobo i ta avansá nos den e trabou di e edifikashon di karakter. E alma ku ta risistí tentashon pa medio di poder divino ta revelá na e mundu i na e universo selestial e efisiensia di e grasia di Kristu. Pero miéntras ku nos no mester ta desmayá dor di prueba, anke kon marga nan por ta, nos mester resa ku Dios lo no pèrmití nos pa wòrdu hibá kaminda nos lo wòrdu ranká kitá dor di e deseonan di nos mes kurasonnan malbado. Dor di hasi e orashon ku Kristu a duna nos, nos a someté nos mes na e guiansa di Dios, puntrando Dios pa guia nos den e kamindanan safe. Nos no por hasi e orashon aki den sinseridat i tòg disidí di kana den kualkier kaminda di nos mes choice. Nos lo wara riba Su man pa guia nos. Nos lo tene na Su bos bisando, Esaki ta e kaminda, kana den dje. Isaías 30, versíkulo 21. No ta safe pa nos keda i tarda un poko mas pa kontemplá e benefisionan ku por wòrdu ganá dor di entregamentu na e sugerensianan di Satanas. Piká ta nifiká desonor i desaster pa kada alma ku ta entregá nan mes na dje. Pero e ta siega i e ta engañoso den su naturalesa, i e lo sedusí nos ku presentashonnan labioso. Si nos tribi di pone nos mes riba e tereno di Satanas, nos no tin ningun siguridat di protekshon kontra di su poder. Te leu ku nos por, nos mester sera tur kaminda pa medio di kual e tentador por haña akseso na nos. E orashon no hiba nos den tentashon mes ta un promesa. Si nos komprometé nos mes na Dios, nos tin e siguransia ku E lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, ma huntu ku e tentashon E lo provevé salida tambe pa boso por soportá. Un Korintionan dies, 13. E úniko protekshon kontra di maldat ta Kristu ku ta biba den e kurason, pa medio di fe den Su hustisia. Ta dor ku egoismo ta eksistí den nos kurasonnan ku tentashon tin poder riba nos. Pero ora nos mira e gran amor di Dios, egoismo ta paresé na nos den su berdadero karakter, mahoso i repugnante, i nos lo deseá pa esaki wòrdu ekspulsá for di nos alma. Segun ku e spiritu santu ta glorifiká Kristu, nos kurasonnan ta bira suave i ta someté. E tentashon ta pèrdè su poder, i e grasia di Kristu ta transformá e karakter. Nunka Kristu lo bandoná e alma pa kua el a muri. E alma por bandon'é i wòrdu hogá dor di tentashon, pero Kristu nunka por bira bai for di un pa kua el a paga e preis di reskate p'e ku su mes bida. Si nos wowonan spiritual por a wòrdu habrí, nos lo mira almanan kargá bou di opreshon i kargá ku tristesa, primí manera un garoshi bou di tapushinan di maishi i kla pa muri den deskurashamentu. Nos lo mira angelnan bulando lié pa yuda esnan tentá aki. Kende ta parando manera na e rant di un baranka haltu. E ehérsitonan di maldat ku ta rondonando e almanan aki, e angelnan di shelu ta hala tras ku forsa, i e angelnan ta guia e almanan aki pa planta nan pia riba e fundeshi firme. E gueranan entre e dos ehérsitonan aki ta mesun ril manera esnan ku ta wòrdu bringá dor di e ehérsitonan di e mundu aki. I riba e asuntu di konflikto spiritual, destinonan eterno ta dependé. Na nos, manera na Pedro, e palabra ta wòrdu bisá, Satanas a pidi pèrmit pa sefta boso manera trigu, ma ami a hasi orashon pa bo, pa bo fe no faya. Lukas 22, versíkulo 31 i 32. Danki Dios ku nos no ta wòrdu lagá nos so. E, kende a stima mundu asina tantu, ku el a duna su Yu unigénito, pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin bida eterno, lo no bandoná nos den e bataya kontra di e enemigu di Dios i hende. Mira, e ta bisa, mi a duna boso outoridat pa trapa riba kolebra i skòrpion, i riba tur poder di e enemigu, i nada lo no hasi boso daño. Lukas dies, 19. Biba den kontakto ku Kristu, i E lo tene bo firme ku su man ku nunka lo laga bai. Konosé i kere e amor ku Dios tin pa nos, i bo ta sigurá. E amor ei ta un fòrti invensibel, un fòrti ku ta resistente na tur engaño i atake di Satanas. E nòmber di Señor ta un toren fuerte, e hustu ta kore drenta den dje i ta sigur. Proverbionan 18, versíkulo 10.